Phela ngizothiwa ubulele imali wena ebhedi. Ah, Mahlalela wena, these days vele every week vele ngavele ngihambe vele ziyakhipha. Ngizothiwa uMandevane ubambe 2000. Ngihle ngayibamba kwa kade ubona amasofa la. Ngibonile phela imota zideliver. Eh, andi ngihle ngathi kwa vele kuliyani iviki kade awuzange ubone istereo sangenayo. Bese kuvalekile Mahlalela. Wenza ule connection nomuntu osebenza ebhedi. Hayi, i-connection ekhona ngugogo Gogo. Eh, Njani? Amaphupho ayasebenza. Mina sebenzisa amaphupho sendilande inamba vele hlezi ziphume zilandelana. Angitshoni ngimethanisa ukuthi le ihambelana la, vele nje ngihlezi ithi ba ngihle ngiyangena ngazo ziphume zinjalo. So uyaphupha? Ngiyaphupha. Kwase kuvalekile kwento lokho ngake ngaba lakho kudala ngisakhula. Abantu antu uyakwathi abantu bayaganga. Abantu balomoya. Abantu balomoya. Abantu bengabona into enhle bayavala. Bahle bavala Mahlalela. Bangivala ngangasaphuphi lona iphupho ngisho lelilodwa nje. Ngingasaphuphi lutho. Kodwa ungaphupha phela amaphupheni awuphuphela abangani bakho kumbe abantu abaseduze. Ungaphupha amandevane ungabe ubukhali. Phupha la udlela abanye abantu lathi usitshele. Hayi, kukho lapho kwamoshakala khona. Khathesi sengikwazi ukuthi ngikwazi ukuchathekela abanye imfihlo. Imfihlo Mahlalela ukuthi uphupha izinto inamba usutshaye kayi-one. Nxa ulamaphupha evaliwe. Ye, amaphupha uma ukuthi wena uyaphupha vele wena. Ngiyaphupha mina. Hayi, uphupha even ukuphupha isipho angithi. Isipho eh. Kodwa kuyavalwa ngabanye abantu. Hawu, abagangayo mabeve uma ukuthi ubona into ezibona hlezi zenzakala. Bavele nje bahle baye ngale baye ensitha bakuvale. So lami base bengivalile. Ngathi ngavalwa. Awukwazi ukuphupha into ekuhlanganisa le mali wena. Uyazi uqala ngamphupha, kwena ngaphupha impela ngiphupha. Ngamtshela unkosikazi saxabana. Ngabe ngiphupha kwelinye ilanga. Idoti ingcekeza kuthiwa imali yini lokho? Yebo, lokhana kuba imali lokho. Yebo, ngaphupha ingcekeza. But vele angisaphuphi, this is something wrong. Yebo, bakugangela Mahlalela nje wangitshela ukuthi mina lo angiboni izinto, ngibonisa into ngihle ngithi kusasa kwangikhona into ngikhona ivuka isenzakala. Babe bemvala. Yonke into babona uzahlupha. Babona ukuthi ngizaphumelela empilweni. Anti abantu abafuna umuntu ophumelelayo. Umuntu ophumelelayo ngamaphupho vele abamfuni. Umuntu owenza kuhle. Iphupho liyasebenza Mahlalela. Uyakhumbula lwana inkosi lana eBhayibhelini laphana eyaphupha inkomo ezingu-7, kwaba iminyaka engu-7 kulandelana. Wachasisela ukuthi kuyasebenza. Lakhona lokho njengoba ngikuchasisela, iphupho liyasebenza ungaya kuGogo Chihoro. Uyahle kuvulele yonke into, imali sabe sesibuza kuwe. Imali sabe sesibuza kuwe. Faka phela kuyi-100 ndoda asozuyenze njani. Hayi, ngathi sathuma abantu. Umfazi wakho etshisa amabhanzi endlini. Hayi, Mahlale kade into ephonga. Even uphupha Mandevane phela ungafa ithi siyakungcwaba la. Ye, dlana labadlayo. Yikho ngichathekela. Dlana labo wena uyadla, dlana labaswelayo. Yikho sibusisiwe isandla esinikayo kulesamukelayo. Ngiyakuzwisisa. Ungaphupha ngokuthi usuka uGogo.